Tua hong puak nung, hong puakpa tungah pen lungdam pen ko hamtang in, khial lo ding hi teh. Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak kik leng hang ngei le maw. In ah tuni in ah thu manpha khat gen khawm pak ni maw. Tua thu manpha in ah bang hi ding hiam cih leh, kisap khawng na thei hia le guai? Na kisap cih dan, kisap khawng na nei limlim hiam? Tua kidong pak dih ni. Kisap na neih leh, kisap na theih leh, mipil khat hi pah ci maw. Aw, tua kisam ing ei, tua kisam ing ei, na cih theih lian le pen, na ngaihsutna a vak hi pah in ah, mipil mahmah khat hi pah ci. Kisap a thei lo om ahi ve. Kisap khawng nei keng a ci khawng kiom kangkang thei ve maw. Na kisap pen mite i nuntakna khat na hi cih pen na phawk gige ding kisam ei. Na kisap khat pen, khat peuhpeuh na kisap pen mite hauh behna, mite i neih behna, mite i nuntakna khat na hi hi cih tua ciamteh photphot ni maw. Awle, tua ahihna pen khat gen pak ni na. Gentehna in tulai khuahun a dia bang pen neih loh a phamawh leh, mi khempeuh in i neih dia kilawm mahmah pen bang om hiam cih leh, i phong ngai ve maw. Phong ai zong, phone ai zong, tua mi khempeuh in ah i neih dia kilawm mahmah hi ta hi ve. Tua ciangah na kisap ai pah ve leh, mate, phone pen kisam hi ve. Phone kisam ing cihna i theihna pen khangual banna khat hi pah. Phone zong kisam keng, ka zat nading thei keng a ci khat pen khangual ban lo ding khat zong hong hi pah lel ding hi. Tua ciangin ah tua phone pen na kisap lam thei ta nei ve. Tua leh na phone hong sia leh bang kisam ding? A bawlsakte, a bawlsiamte kisam ding nei ve maw. Tua ciangah phone kisam na hih ciangah, phone na lei ciangah phone bawlte, amau i nuntakna khat, amau i nasep ahih ciangah a lei om vet kei leh amau nungta lo ding ci mai ni, a sipuai uh phit lo ding maw. Tua ciangah a nuntakna khat uh hi phone na lei ciang. Tua leh phone sia na bawlsak ciang e leh a sia bawlte zong pen amau a dingah na phone a siat pen nuntakna khat na hi leuleu ai dia. Tua ciangah khat le khat pen kibang kim lo. Ahi zong a kibang gai khat pen bang om hiam cih leh, na kisap khat pen, ahih kei leh na kisap pen a bawl theite, ahih kei leh hong pia theite i nuntakna khat hi cih pen na theih gige ding kisam. Tua ciangah na van le na ahi zong e, mawk dek gawp a, hua cih gawp zong kul tuan sehseh lo maw. Nang kisam na hih ciangah na kisap a lei hi lel. Na dekdek dih leh lei kei lecin a zuakte dah zu ding maw nang. Nang a kisam na hih ciang na lei kul e maw. Tua ciang nang a thupi hi zaw teh. Tua ciangin ah cycle. Cycle zong inn kim a kisam ahi ve. Tua ciangin ah mun tuamtuam ah kisam ahi ve maw. Hih pen vahsuk vahtohna i kisap khat hi. Vahsuk vahtohna pen vanleng kizang thei sam lo. I hau mahmah zong a, i khuasung vahna khawng maw, meileng khawng, bel khuapi ah zong om vencin, khuata khawng bang kul tuan lo. Tua ciangah i kisap pen bang om leuleu hiam cih leh, cycle. Cycle kisam hi ve, vahsuk vahtohna. Tua cycle pen lei lecin, tua cycle a bawlte i nuntakna lampi khat ahi pah hi ve. Nang amau a huh, amau a pia, amau i nuntakna khat hi. Tua khawng ciangah lah en na sa tuan lo mate. Tuate na ciamteh suksuk vong maw. Phone zong na deih zah man na lei ciangah amau a bawlte a huh na hi ve. A pia na hi ve. Tua zong en na sa tuan lo ci pak aw. Tua ciangin ah i an khawng zong e, mihing i cia i kisap ahi ve. An nek ding kisam i cia tua i kisap i lei takteh na kisa lo. Tua i lei tak ciangin ah buh lak a na kho, zang khote khawng ahi zongin ah, bangci dia nasem, khut tawh nasemte a dinga bangci dia amau i nuntak nading lampi khat a bawlbawl hi pah hi ve. Aina, amau pen tua i leina tawh amau na nasem kik maw sum tawh. Tua ciangah tua zong na kisa lo. Aina, i kisap ahih ciangah lei hi ve. Tua ciangin ah sai ah zong van, tu maw, hei maw, ahih kei leh mami maw, khohsuai maw, ahih kei leh i kisap phek maw, tuipuan maw, ahih kei leh sikpim maw, tua khempeuh i lei takteh a bawlte lo a, a zuakte nangawn zong a met uh ei ve, sum a va mawk piak pian hi ve maw. Tua pen en thei tek mate. Thei tek na piangin amau tuti ciatsa sum a na ngah hi ta. Thei tek na piangin ah na kisa vet lo. Tua ciamteh suksuk lai ni maw. Tua ciangin ah, i gentehna in gamgi a omte bang hileh Kawlgam sum nei, India sum deih i cianga i khekteh, amau a tu hi ciat a lei kiang kawl tuten pek khat khong kikhaisak ang khek ai ve. Tuate leh khek kik leng i sum ngah zah pen ngah nawn lo hi ve. I neih zah ngah nawn lo. Gentehna in India teng khat pen Kawlgam sum suaksak gai inla, tua suak khitte dente kileh kik inla, sum khek ngeina dan mah inah tua Kawlgam suma teng, India suma teng khat na khek Kawlgam suma gentehna in teng 50 pha pen, teng 50 pen India sumin teng khat in deih ing ci kik leuleu lecin teng khat ang pha zo nawn lo ding, na behlap kul ding. Tua kikala amau bangzah hiam khat a met hi inah, tua pen kithei tek napi in na kisa lo. A ngeina mah ding kisa mate. A ngeina ding mah hi ei kici lel ai ve. Tua ciangin ah set van ahi zongin, na khat peuhpeuh i van sia. I van a siat tak cianga tuate khempeuh pen en bawl thei lo cia a bawl theite sam. Amau a van khat khawng lai in tua cia letkhau tawh a gim man uh tawh hong ten inah tua zah hi hong ci inah. Tua zong na sa lo hiang ei. Ahi dih mah a kituat ai ve. Tua ciangin ah, i kisap vive i cia maw. Tua hi leh a tawpna lam a lut ni inah puan zong mihing khat i hih nak leh a kisam ai ve. I dana puan silhte maw. Ahi zong puan zai zong i kisap ai ve. Tua i kisap ai cianga tua pen en va lei. Tua a zuakten pen a metten hi cih pen i theihsa hi. Met loin amau zong na sem peih lo ding tel gai hi hang. Man mata. Tua hi leh lei veve en na sa lo. I dek theih tan zong dek mata. Lungkim taka lei. Tua dan hi inah. Ahi hanga hih tengah pen i gen tuma video dangah i gen dan ha, hun in sum hi ci ci napi hang inah khat veivei ciang i telkhialh om ai ve. Min saya tu hithiat a gim lo a, a met ngah ai cianga ci inah tua pen kihaza lo, amau hun mah ai ve, hun piak kul a na tut hithiat uh kul ai cianga maw. Tua ai cianga hun in sum hi i cih pen tua hi inah. Ahi hanga ei khuata lam khawngah i khuapi khawng a va pai ding khawng om cianga i gentehna maw. Sek khat khat in vaikhak, khat inah lai-ip khawng vaikhak, khat inah kawizaw khawng vaikhak, khat inah bangbang hileh na gik luat kei ding leh cikhum tawi lang puak in ci vaikhak. Tuate khat inah cih dana naupang sok lek donga hong kivaikhak. Tua i vaikhak pa ci diam aw, i vaikhak nu va pai vingveng inah datsi tampi tak bei le a hun tampi tak va bei inah tua pen hong tun kik takteh a voucher khawng kideih ai ve. Cikhum na leina, na kawizaw leina, ahi zong a tuate zah min i puaksak pak bek hin maw. Tua pen a voucher kideih inah gentehna in 2000 man ai le 2000 bek kipiak sawm pong mawk ai ve maw. Hih bel a man ai aw. 5000 man ai le 5000 bek kipiak sawm ahi. A taktak inah tua nu tua pa khak kei lecin tua cikhum ahi zong tua a themneng khat bek i khua om lo van i vaikhak pen ei kiang tun theih na dia pen sum piak kul ai ve. Mawtaw hong khak uh ahi zong, mi khat peuhpeuh hong khak uh ahi zong a tansa cih dan mate puak man om ai ve. Inah hih a dang khempeuhte lakah ci pak ni. A dang khempeuhte lakah pen a met neu hi cih pen i theih vive ve. Phone zuakten zong a met neu hi. Cycle zuakten zong a met neu hi. An tua zong an tangkhawng an a zuakten zong a met neu hi. Saibawlten zong a met neu hi. Tua ciangin ah sumkhekten zong a met ne hi. Tua ciangin ah setvan bawlten zong pen a gim man uh a met a neu hi. Tua pen amau i nuntakna hi maw. Puan zuakte nangawn in zong tua dan ah a met netek, a met lo in ah leitungah na kuamah kisepsak thei taktak lo. Mawte, a met om vive a na kisem vive tek hi ci ni maw. Tua hi leh ei den a i gen masak dan a khuata lama omte a met om lo a na i sepsak gen ding hi leng tam peuhmah hi aw. Khuata pen i thupitna tua zong khat hi. Cinin lam khat pan maw. Kei tua teng a pai bang, kua teng bang nong vaikhak nuam kici inah, van bang a neu nono phim khong vaikhak inah tuamtuam khong gik tuam lo mah e. A ianga mun khat a tuah cil a khat lei, khuatawp lamah khat lei mangngilh ciah phei, phawk kik, lehdelh kik cih khawng maw. Tua dan ahih cianga ka gen nopna ah van i vaikhak, kivaikhak kei ni cihna hi lo inah van mi vaikhak mah ding hi hang. A iang tua van i vaikhakte, hong vaikhaksakte, ahih kei leh hong puakte tungah pen bangzah man cih i dot nop le dot kit phamawh lo napi in, 2000 ahih leh a let phazi phu ding, niangtui man ding, 200 300 Kawlgam bek ahi zong maw. 200 in zong bangmah lei zo nawn pha lo ci ni, buangnai kua bek lei zo sam in cin. A sum lam hi lo zaw inah lungdam kohna nei le hang kilawm mahmah maw. Hih pen kilawm mahmah hi. I Khristian nuntakna sungah maw, mi khempeuh inah hun tawh na sem. Nang van na vaikhak cianga tua in hong a nai cianga amah khuapi sungah nih vei thum vei bang na kileh tuam maw taw. Ka cih ciang na kei hong kivaikhak denden in cia hih video hong bawl hi lo ka hi aw. Mi zong kivaikhak, kei zong kivaikhak in cin, a tuakkhak kitam peuhmah ding maw. Tua hi inah i va puak cianga i pawlkhatten lungdam zong ko thei lo. Inah hih zahzah na man ta maw, van man na khangsia le peuh ci-in a puakte khong kisungsia thei hi ve. Ko tua teng sai a ka leng tua zah man hi ven khong ci-a en 5000 i lei pen amau tua teng a 3000 bek hi tak hi ven khong ci-a inn sung khong i piak khit cianga gentehna cikhum leisak. Lai inah 5000 hi ei ci aw. Ko 3000 a lei tak hi ve hong ci-a inn sung khong lutsan ziaute bang pen nuam lo di maw, tua dan nam a tuak khate a dia. Tua hi cianga van a vaikhak mi khat na hih leh tua na van vaikhak hong tunte, hong tun zahzahna pen na lungkim ngam ding zong kisam. Tua cianginah tua hong puak nu, hong puakpa tungah pen lungdam pen ko hamtang in khial lo ding hi teh. Amah hun tampi bei tuam peuhmah hi maw. Hun tampi bei tuam mahmah hi. Mi pawlkhat pen van a kivaikhak thei lo om ahi ve. A pai di lam nangawn thei na leng, i theihpipi nangawn zong thei lo ka pai tam maw ci cin, theih loh kal a na pai vat ziau in van kivaikhak man lo. Tuate zong mawhsak ding hi lo. Van nang vaikhak inah, ahih kei leh van mi nong vaikhak inah, tua pen en khuapi a va lei. Ciah inah i ciahna kha cycle tung pan na kia hen la mang leh, tua van hong vaikhak in phamawh kei, ke kamsia hi ngei a ci nam. Hong cih kei leh na zaw kul mikmek lai ve. Tua hi cianga van kivaikhak pen tavuan gik veve maw. Ka lungsim ah hong suak pak pong mawk ahih ciang maw, kei hong kivaikhak inah tua dan tuak kha ing ka cihna hi kei inah, tua ka lungsim ah hong suak ahih cianga i gawngsin a lut le hang, na kisap, ahih kei leh na kisapte, hong bawlsakte, hong puakte, tuate tungah lungdam ko in. Tua pen amau a dinginah manpha inah, amau a dinginah hoih hi. Gentehna inah i kisap i leinate, hong bawlsakte pen, a bawlte, i leinate pen amau i nuntakna lampi khat hi. I gentehna om mah banginah phone bawlte, phone i lei ciang amau na bawl dang, a dang na bawl zel ahih cianga amau i nuntakna hi inah, a kha kuma phone bekbek a bawl hi pauh mate. Cycle bawlte hong tua dan mah, an bawl, an khong an a piangsak lo a khote hong tua dan mah. Tua cianginah saingakte zong tua dan mah. A met deih vive a na kisem vive ahih maninah sum le pai a tom gen leng sum le pai deih vive a na kisem hi maw. Leitung vai tawh kisai ah. Tua ahih maninah i sum piak tuakte piak a, lungdam koh tuakte i koh siam dih pen nakpi takinah kisam mahmah hi. Cih pen tua khat gen nuam ing inah, tuaten lungdam ko ngei lo cih dan hi lo zaw inah, nang lungdam kohna mel na thei o cih tua maw. Nidang cianginah nang i kisap van khat peuhpeuh hong puak theite, ahih kei leh na vaikhak theite, ahih kei leh vai khat peuhpeuh a dinga na nasep khana khat peuhpeuh hong huh theite tung limlim ah lungdam koh dih pen na mangngilh ngei kei ta in.